Ivanamik ateqarpunga, 15-inillu ukioqarlunga. Timersorneq inuuninni pingaartitaraara ataatsimoorfiummat uannut nuannaarnermik tunisisoq. Ikiaroornartumik atuineq ulluinnarni naapittagaralugu paasisaqarfiginerusullugu inuusuttoqatikka piffissami tulliuttumi Paarisa sinnerlugu ilanngutassiaaqqanik aallakaatitsivigisarumaarpassi. Qaquffik qanoq igisimaviuk? Iluarisupilussuusimavara, soorunami artornartoqartarpoq, inuuninni artornaq aqqusaaqqillugit oqaluuserinerani katsorsartillunga ilinniarnikuuara inuuneq ajunnginnerusumik atornissaanik. Inuuninnut qanoq sunniuteqarsimava? Inuunera massakkut toqqissisimanerulernikuuvoq. Taavalu maannakkut nalunneq ajorpara nuannaarnerlungaluunniit kamannerlungaluunniit, taamani nalusarnikuugaluarpara qanoq misigisimanerlunga. Isumaqartarnikuugaluarpungaluunniit 25-liininnginninni toqussallunga. Kisianni 25-liigama suli uumallunga aalajangernikuuvunga imminut suliariniarlunga. Ikiaroornartoq pinngippallaaleraangakku qanoq pissusilersortarsimavit? Kamaqqajaalertarpunga allanut tutsitseqqajaalerlungalu. Unnuakkut sininneq ajulerneq, kiagorujussuarneq aniatitsillunga ikiaroornartumik immaqaluunniit qiiarujussuarneq. Ajornartorsiutikka qaffakaalertarput ikiaroorsimanngikkaangama. Taassuma tunngatillugu qanoq iliortarnikuusimavit? Uniffeqarneq ajorpunga aningaasarsiornissannut, ikiaroornaq perusullugu. Killeqarneq ajorpunga. Parnaarussaaninni qanoq misigisimavit? Sakkortua? Toqqissisimananngeqaaq. Inuit nalinginnaasumik ilagerusunngisakka, ilagisariaqartarsimavakka parnaarussiviup iluani. Misigissuseqanngitsutut inuunartupilussuuvoq. Aamma inoqatinnut kissaakkusunngeqaaq taamatut misigissallutik. Ikiaroornartumik pinngitsuisinnaajunnaarneq ilinnut qanoq sunniuteqarsimava? Isumaqartarnikuuvunga nunarsuarmi kakkannerpaajullunga. Taavalu suna tamaat nalunagu, sapernagu. Inoqatinnut pissusilunneq aamma atornikuusimavara. Ilaquttakka soqutigiunnaarlugit imminut kisimi eqqarsaatigilernikuuvunga. Inuusuttoqatinnut qanoq siunnersuisinnaavit? Qanoq oqaasisaqarpit? Inuunermi allannguinissaq kikkut tamarmik pigivaat. Taamaallaat taanna akisussaassuseqarneq apeqqutaasarpoq. Qanorluunniit suna tamarmi taarpasitsigigaluaruni isuatungaanut qaamaneqartuaannarpoq imminut upperiuit. Piumassuseqaruit angorusutannik. Pilutaq, qujanaq apersorsinnaagatsigit. Qujanaq illillu. Pilutamik apersuininni ilinnut suna eqqarsalersitsinerpaava? Inuk kinaluunniit piumassuseqaruni angorusutanik angusinnaagaa. Soorlu meeqqanut pissuserisarnikuusimasani ilaquttaminut takulersimagamigit taavalu inuuneq allarussuaq atorsinnaallugu paasisimagamiuk iliuuseqarfigisimagaa. Taanna taamaaliorsinnaapput aamma inuit allat taamaaliorsinnaapput.